na televiziyo Burundi bwiza ninaja inahaze kuri mikro ndabibutse ko turi mu ntara ya Cibitoke. Uno musi rero urwaruka rurukiye mu ishengero Méthodiste Libre hano mu Burundi ndetse no mu ntara aho twokita kuri paroisse neza ya Gasenyi. Urwaruka rwaho rwarateguye ibirori byo kwifurizanya ibirori bise bye bye vacances mu ntumbero yo kwifurizanya umwaka mwiza ugiye gutangura ku banyeshure wa 2020 ushira wa 2021. Kumbure turi kumwe n'userukira ubugaruka bwateguye bino birori, aratubwira izina ryiwe hanyuma atubwira icivugo ca bino birori n'intumbero ya bino birori. Murakoze cyane. Ego turabaramukije. Icivugo ca bino birori ni
kugaragaza ubuzima bw'ubwiza. ego Hama intumbero nyamukuru yatumye dutegura bino birori cyangwa ndetse kino gitaramo nuko twashatse gukorera hamwe nk'urwaruka byari bimaze iminsi muri vacances kugira ngo dushobore kwegerana twige ku bijyanye n'inyigisho z'ijambo rya Kristo kugira ngo dushobore kuronka inyigisho zizodufasha mu bundi buzima tugiye gutangura bw'ishuri mu kwezi kw'icenda. Rero imvo nyamukuru niyo ntumbero yatumye dushobora kugira evenement mubonye iriko irabera ngaha muri paruwasi Méthodiste Libre yo ku Gasenyi. ego murakoze cyane Monsieur Aimable Ingabire usanzwe urongoye runo rwaruka rwateguye bino birori. Ego ndabibutse ko turi muri paruwasi Gasenyi yo mu ishengero Méthodiste Libre aho urwaruka rwavuze ruti reka twiyungunganye dutegure ibirori byo guhimbaza no gutazira mu ntumbero yo kwifurizanya ibihe byiza by'umwaka w'ishure ugiye gutangura. Natiri naze kuri mikro ndababwire nti bye bye murakoze.